Umlapher High School Pathu Aklamalong ASDC KSA CPIML pen kaprek asong atum pen aduya hoya puthak joint mass protest rally ajame kiding. Balipathar Higher Secondary School along Pathu Aklamalong School ahem kikim tip ajok ki Pathu adim aviden. Inner line Parmi Jongsi Bibe Pulote Development Akam claim sitami Karbia Khai Ajir Kiding Ring Un E Samson Ingti. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang, Tri Junction in front of Bo and Pay Printers Enterprises in Dipu. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsana Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care or child diseases, and more. Kardo, Niliman Dr. Rangsana Tobi, homeopathic consultant. Ada kecelang pon la our site long ponke ko samar pantalo arleng telo kan ladak kiso kelang ponji bisikoi ke la riki kiso akeng kiso ang pen la singjam la hai singjam apugiso ang pen la soarlo tum pregnancy hut sitame kichoi po aukregno la hai hut otherwise long pon po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctors' availability is on Monday through Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Aprang ke homeopathic kote England opayat pon bong sita non nilitan research pon akin nang kalake ko anma ke papra bang pen son positive result silong pom long pana ne 10 bosor 15 bosor kisot tum sitame chikloi jon penata kiso kenangan ang theke kemisi long pon eklo si nang litom kalbera tum do at me non la sona kiso do boten la dang patibogi thang pen so kichelang kon dia war sai sitame long pon eklo. KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjupanikta. West Karbi Anglong lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo Umlapher High School Pathu Aklamalong non malom kahuri sai Assam Sarkar lapen Meghalaya Sarkar atum angbong 15 August aprang give and take policy alam don kachitok de jia puthak jesemet pet chikroidun thek thep pupen ASDC KSA KNCA CPIML atum pen kechenglok penangan Karbi Anglong song ke do anatum aduya hoya puthak chirok tok amai lapen joint mass protest rally jamek kiding pon. Labangso mayalong kachitong dun KarbiAnglong Autonomous Council Barim EM Robi Kumar Phangcho KNCA Kongchon Bang P Pratimaing Hipi ASDC Socialist Sarsinging Leng KSYC Amaipu Kongchon Bang KSA Lamding Road Amaipu Sumitimung KSA Inglong Pho Chinthong Head Branch Amaipu Khorsing Rongpi Kongchon Bang Sing Ronghang Tiva Students Association Amaipu Pronop Sakra Social Worker Litson Rongpar atum pen ke chenglok penangan song klem bang atum chitong do rinti. Lason si labangso jame ke ding ponang kok lake Assam Sarkar lapen Meghalaya Sarkar atum angbong give and take policy pupen KarbiAnglongLIVE ke parlo ponchia puthak KarbiAnglong Autonomous Council CM EMs MECs atum karju dunlong le chekrong den. Athe Meghalaya Sarkar hin pen Kepang dakpon non kevangji 15 August aprang give and take policy alamdon chitok pon popu piklang deda phi sitami KarbiAnglong Autonomous Council ke ja tu mabangke non pu anta arjudun long le chikrong det KarbiAnglong arat jesemet pet border mate adoya hoy ke dora ratuma phan kachong thuya sonsi mandet lupusi KarbiAnglong arara phan parjupon pe pin pen Regional Committee ke seng lasitami Prabjin pen chipri serak nangji lapen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang alangli kaike kaningjever KarbiAnglong alongle ingchi sita ipe puthak radaphan thanpa minangji jongsi laso puthak thangnat lamkla ave lipute ke wangjilanga por ansose che songpon nangkok popusi alangli tum ahin pen ningjepon tak nia hokali lang ko ke dam tanga por
West Giant Hills pini jirigendeng an pini election bi ko halai ko malo kan hala tu me charon de pini Meghalaya lang pini hala da representative to barak MLA tum pini album openly statement ki that within 15th of August the given tax settlement will be mane pupo settle po lapen la songbong bangta lada kupi maan bangke alang tum klar dak pen labang solong le bangta tum give and take bangke tum bangke puthot tu Meghalaya kan celong tu pupo alang di klar dak atum non ningi dang de tapi hala ke alang nang cingki ka hala kananga cingki ke kelang roklo pini Amit Shah pan pini Himonto Biswakarma cingki dam Karbi Anglong arat pan pini komane pan Indo ka cingki dia por pini doma cingki ke lapen ka cingki cetan cetanam de Kasi hala so bangke pini la bangke give and take policy putak la ken council panang cingki kelang la petang karena hok awi pu hala bangke alang li kona ta pir pisi kedoma Karbi Anglong dong ke do kali dat ma patemi hetta la tapada lang ka di kena di hetta kami nang tum ku pilap ba ono bangke ladak bang elitum kapang thik nai bangke Assam government mate Assam police pena thangnat kirai la puson da bide Assam police pena thangnat kirai bide nani jong selam kidio pulote hada karatum thurpake nang pudet balam su thurpak po ar japun prok po hala chunat kirai la pobide pini jong se hok pe jong se border demarcation hala so bang jong settlement jong se pedoji prodang de pini tapar lom mukro rom pini hat khandulilam along tin se kungkunga outpost bitit nai tapi ni dibedet pia porlo athepi bangke pini la give and take policy ke lake jasemet ke Himonto Biswakarma amethang jungjung ale lapen amethang lage business isia deal so give and take policy ke tasi la so pan bangke council kacharia tumke lake kaita da kachari bom a MAC tumke la bangke la pen CM tumke nekeng tak arum sike do puchiji no si pini give and take policy la an addition pini isi MOU che sign that apidanta pini council pan ethe arju dok dik lang plot lapen Karbi Anglong song hampang dok pik songja put dok pik da cingki dor de pia potlo pulutang te pini kelang plot lapen kelang rem hala sopot suluk soda akache song ni tum hinten japonji lapen kela so akache song musuluk sodak ang deng an lerok pulutang te lake non kachari bo sorkar daga MLA daga MP daga MSC daga CMEM dum silaka adai do po athe bangke so give and take kachi prai ke lega Assam assembly lo sa pili tum thelong lo Karbi Anglong pen ke haiduna MLA tum it heta la so give and take proi krela pen chok chi puta ke la ni dum bang din la si pini rathur pak ni tum chi song lo atri tum ke pilong ri prang da report ni tum asomar chan o phit ke epai epu phan bang ko mane aria ke nangi tum ji ke la tum chi proi ke lo ni tum apram dam joi sita pilong ri pang ke ni tum ke cherai po bo se ki Jintong pen Hemari Rongpar KarbiAnglongLIVE Bokajan subdivision ang Kangalong Abarim ke Banai School matiki Charlie hem angbong pen Balipathar Higher Secondary School sitami isilo kedamtang pharokre sirkepra phokebra sirkep aningkan pen pangcheng ponsi labangso school along pinangan ongdung atum lo Charlie dunsi piniani doctors engineer officer lapen kithe kiding chemanduno ihudi silabangso school nongnam che thangpik anlo lapen lo ke Charlie atum tami do open apod chilang misen anlo hula so hutki sitami piniani school college lapen anparta private school pinangan ke do jok labangso school non ke Charlie atum jum heklo Labangso Balipathar Higher Secondary School aphan kaddu kawe longle chirikep an panong ponlo sitami piniani anta labangso school along ke pathu ki joadim kawe det mate non ke Charlie atum ki jum chotkali se cream sim nason si thek ponlonglo kedamtang aningkan anke Balipathar Higher Secondary School National Highway thongkebra sirkep atowara kungalong si kedopen atheng no along masap ke pathu ki joadim ke do kokpen mentune ke ason ke pathu ke dopen munit chingrum open a jok chelang misen sitami non ke pathu di mate fil ka we pen a jok Balipathar hawar arat tum isia kisung nang dokoklo labangso dim langdam sina ahok pera lama bangki chirike balong le dokok apita ke pathu ki joyadim ave pute manghumimi athe labangso school aphan sarkar pen penangan school building up hem akirap piponlo sita kiki mahut feature planning mate mo aphan ke matha pon pe lapen rat chedon sarpen kaching wai ka wepen a jok piniani school ahem building complete pho kikim thipa jok school of somaratum prayer dim anta avidet tanglo atheng no long school ahem chikim thip amat anunganga thuabang ke
longle bitan amat amuk pagang bedet ason lasi sarkar pen tame pinangan kerap kiti pona jok contractor tuma bangke ale longpon sita jesemet ke matha parsik ponang jia bangke than bang atum ke dambom bang bomji sita me labang so school bangke doverji Ladak lang pami munti pami pen claim dam pona sonte pinier ni school ta doji la pen ke pathu ki joya dimta doji apotlo seta pinier ni non la son kalidet lo la so jok balibathara hawar malom kido pinangan ke thek kere ke matha thek la pen aphu kang chomuchot atum aning oiru ya sonsi thek ponlo athe ladak inut bang hi atum kamatha wong pensi ke claim pona sonsi alam nangklang ponlo Bokajan benananterang KarbiAnglongLIVE Kedamdang jakong poni phaing ko rener kebar ni ada por phai krisia por katsa asong tu methang sai hemalong pherang kya mai ing ni ponsi KarbiAnglong arlo ang tan pen nang kebe kechea khayatum nang kilut bom aputhak lamthe chipaklang pon lapen solangdo karbiarat kedo an kachirok tok pen kedo jia phanta kachuning ri padopon thu pherangkia mayalong katsa mai phu samsoning ti pen lamthe kipaklang ke pgr vgr angkang alo honthe meme angtan adet pen kewang kanghu aron re pen kedo kebe kechea tum aphan tharle nang jipu ihudisi KarbiAnglong arat kache song thur paksi Council ke cari atuma phan ke hang anu paso anga phita piniani anta KarbiAnglong Autonomous Council ke cari atum ke tharle ji aphan thangna da sai kedeng theklong le halapu Assam alo prek jama district along ke khaila pen longri longpat kaching hona joini hadagara atum hang hepin chesong se pin pgr vgr la pen government atum kerai ke pangjok along le along aron re pen ke do atuma phan alam ong ipin pen ke tharle ma ke tharle lo Bonta KarbiAnglong arat song thorom party alam chipupe pin pen kheroni la pen utar borbila hawar pgr vgr along le along aron re pen ke do akiche ke beatuma phan tharli nang jipu aji thok artho pring et ke hang ke sarlang air set prung set kache song pinyani an ningkan hini plengka ya phita KarbiAnglong Autonomous Council ke chare tum labang so puthak thangnat a steps mate ang deng ke theklong le jok Kedamtang jakong poni phai inkorener kebarni KarbiAnglong Territorial Social Security Association pen methanga sai hemalong pherangkia mai kangni pon pherangkia mai along katsa mai phu samson ingti kaning je pon atengke KarbiAnglong district along inner line permit jongsi pangnini pulote central pen state pen jong hele atilup tilup tangka wan pen development akam claim pusita mi karbia khaya phan thangnat alia vi pusi ningje ponthu halapu KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang inu jakong kethedung abangphu athe alanglike India Prime Minister Narendra Modi pentami Jimmy Sena joinesi aphong kaching kia war sai sitami longpondo lason thotsi Assam Chief Minister Dr Hemanta Biswa Sarma penta la ansi kachemilo je korte te atingsi chekamlo tangte la pusan opportunity mate warsai ke me kelong hut kupia potsi pgr vgr ke tharle ji aphan pichun thek thedar la pusi karju pedopon non malom Assam along rialo prek jama district along ke tharle sai ke denga jok halahaya kiche ke be atum joy pen KarbiAnglong alo nangkiloji angring thepik lasila tuma phan ke khangji ke inner line permit aron pensi khangunji Hampang asong la pen nangli nili ke khangun e KarbiAnglong ke district chot puwai phitsita me 6 schedule district pinak lasi inner line permit implement un inner line permit pangni det aphisi ili karbia khaila pen longri longpat chirai komunji puta ingtia sangho pen ningje pon pgr vgr along le along ke duthip ke duchom parokona mana so aron repe nang ke dola ke chini lorlo la ke litung kheyang bong karbi hianang bong la pen litung council ke ja la pen mania le da tom haki putot ke jong tot polam kalilo cheta la ke aron re binong lo pupang ke chini lorlo wai phit sita me
Kopini aka siksa kopini ke chak na pena jok pini anin tame ili tum Karbi Anglong along bangke labang so lang tum han tharli nangji lapen aron re atim bangke tirek wek nangji pu akimang Karbi atum metang su Karbi atum an aseng tong ke cipi bangke no asitan no hok tali unde delo lapen ke claim ji kachi chaka tung council atum sitame pini ani sitame labang so abangke pe pleng thek thedat lo labang so una hot non bangke ke phe thumi ke do chom Helang pia long la pen ladak otomobil long ke tu com ke tu tang atum han dari tum lang tum hapat ceterek toy hukuman tak thu tek helang apora hut bangke non kaciri nangji bangke angkang pi asam angkang pi along rikaprek along bangke asam chief minister marchalang repulo lada bangke nizor mati nizor bhetipu alam thepi alang tu mithang along ri long pat ngaposila dake ni tum si renglong chot nangji Bangladeshi aphan pithek the lapen hadak muslim akhe aphan ni tum di pethek the pusi along aron re banglong ke PCR vijar chisong se pin setame ame thang akhe aphan kaching hon ame thang along ri phan kaching hon a joini alang le tum ke la pusa long election claim bomb lo but harley bomb sitame Karbi Anglong along bangke mane bangke arenga husolo mane le tum Karbi akhe atum ke avi aphikanta bunang setlo sitame pinyar nin sitame ladak Karbi Anglong autonomous council ke ja ke theke ding lapen non ke kichari bom a sarkar punang kokpo ili tuma BJP sarkar alang le tum ke claim je phanon anta mi rada phan waida alam sitame no anta thang alam ta videt labang so por hut non bangke ke pen me bang along ka prek bangke eviction bom lo labang so eviction along bangke atumi pini ke thek long bangke holadak kuan an lo ne asuri surya muluk ahem ke patong ke paruk ke phangno pena jok ke do thai ka vi pena jok haladak ke do arat atum do dulong le nang tum aphanda ke dulong le pu pena jok labang so arat atum bang ke Karbi Anglong bang si kengkam na chijor nang chi jeng toy tang lo lapen anchot kali Bangladeshi pen Bangladesh pen an ake bang si Karbi Anglong bang ke non ke nang lut paret lo laki ini tum kaci putot polam kali lo laki. News report KarbiAnglongLIVE. Amore store located at AL complex opposite of the CEM bungalow in Tifu offers a variety of products including wedding cards, jutis, heels, fashionable footwear for ladies, handbags with attractive designs and embroideries, and ear accessories, all at reasonable prices. For more information or queries, you can contact them at the number that is given on the screen 700-23-57600. Rajen timung ke claim ke dam ke chok chi mate radaphan ka chong thui ka chobai pen avi ka chong sip abang aphan ke along ka prek aracharia song long le dim klong pek pon sitame song aphan na hok pik ji pusi BJP mate Bharatiya Janata Party claim bang Stephen Phang Chopen kiram dang ja khongpo ni phaing koroner kebar ni pherang kya mai ke phapon hut ke jong padupon Non malom social media achatai along Rajen timung aphan All Party Hills Leaders Conference asong pen sor plot pualam the penangan chit hangpon lo la so long BJP claim bang Stephen Phang Chopen pherangke thingno ke pachini pon ki Rajen timung ko matlo la pen Karbi Anglong arat ke chini pet akenang sot pualam the pherangke thingno ke than padopon Dasmet ke nili Karbi Anglong arat atok anu aphan kapachini kang tung bangela hello Jasmet ke isi virus bate avura krem pen kachere thek nangji aphan sinili klardak pen pachini kangtung la pen isi information kadok veta long pet asonte pusinili pini ako press meet kiwang nangkok bang la hello lasi a virus sabang ke kopia virus ma potenili klardak pen pachini po kachobai kachokai kachong thui pendang lo bang phan kapaduk isi a virus lo mane avura krem asonse tum thek long lo lasi hala sopen kachere thek nangi aphan sinili non berta mane kapachini kangtung bangge a virus amen ke nali tum chini ta hailo ba chini ta hailo lasi nili amen bangge
kladak pan pachini po a virus amen ke rajen timung hello a virus ke rajen timung alang liphan Karbi Anglong aradatum kachere akinang sot pima lepute alang like kopine nang klem pipo pu amen pen kidukelak aradaphan suri alak atangka wan po cobai identity lasi lapusona munit mate rajen timung ke 420 mate frotabang phuloputa phangcho sangho pen arbok pong Lasinong Congress long le dunje istame SDC long dunje istame ako BJP long le wangsame alang ke thang tali alang ter ke thang ta chine Mahatma Gandhi la poisan chobi lasi party tungta chini met melo la so minute ke arat talve la pen ke alang tham jongsi pondete alang party tungta nohok da ji pusi nele mane pachini kang tung bang la ingut karbi vu abi par ke claim aphan paduk groupen lakthom chong siblet lo paduk group lo ke son thak si province sangma 23 lakhs bokolia so phan bokolia hala petrol pump ala dak long ta alak hala koila ke claim koila ka chong hu ahut lo la son thak si organizer secretary APHLC bangkipu riho alang phanta apiso phanpu by group si self help group Sarpimar self group long poisa param tan lo lak pho apreng paduk kok lo sonta si party ang bong panong ta roton ta ho la sonta si do pick lakhau ni All Party Hills Leaders Conference arachari asong ko anne aningkan penta lapuson songang bong ke sorplot puke avi bonta non rajen timong aphan ke sorplot laki All Party Hills Leaders Conference arachari asong aphan phurkimo ason lo Pipot si sorplot ma pulote alang lita kechok che thetana joglo pusi APHLC mate All Party Hills Leaders Conference atumta sornang koklo Rajen timong aphan All Party Hills Leaders Conference pen sorplot aphi alangli komatni arachari along kachipa ogdunji aphan chisik tahai bonta rajen timong aphan ason dim ke chakpon ke song aphan kana hok thepik ji athe alangli ke kidukelak araraphan kanghon kangjin so ponchi bang phukali kidukelak araraphan avi ka chongsi pen ke paduk thu musi asaisi ke klema bang phupina lasi rajen timong ke nahok arachari along le dodun tami lake tangka phanchot tangka si chini chot lasi alangli long kachelang ari sang ho tumta kisung ke phopede ji aphan kapachi hilodun akinang sopruta phangcho sangho pen jongpon laan alak ke poisa ke kilongjoy ke kali anutin ta bivo phak lahan lo chijor chot pen longle phelang chijor chot pen simuni tume chiberti te hala so a poisa ta chongsok dun let paduk krup pulote alang ko pc dolang lasi nili rada phan pachini kang tungke rajen timung aphan ke nohok tamelo ene alang 26 constituency dat kali a state aka prek along ka alang ke 420 ba fraud ke claim karbi tumta rajen phan inghon he jinso se pute pini alang alak case dui 26 homosti hawra ghat pen ta dui dipu pen ta ko anana case alang ke phunai do stame ka jinso APHLC asarpi amen amahang kelang pensi muni tumke ka jinso News report KarbiAnglongLIVE Thengpi thengprang jongsi longriar lo nang chan pen clear senga hawar nang manlote methang okpran pen kichenglok hawar hapat do ansdame kilang alon pen kidanglok oxygen mate kilongpon mesen lapen bangso thengpi erong along pen bang pharo atum abin sidame longpon laki maduta chini pame lasi thengpi ke e bangke kenang sotmate thengpi ke pavira phan kali Bangso puthak chini pamisi kedamtang jakhoni phai ingora troxier ni abangki pholoni constituency angkang udhor langso ramsing tiso ariso mate youth lapen rongara atum matha parsik ponsi towar soding ke pangthira sai lapen towarari arialong thengpia klim ke asai dengponlo Uthar langso youth club ahin pen kachopatir pipon bangso thengpia klim ke lapen ke pangthira sai ke dengalong kadukawe Bang pharo so seri so atum chitong ponsi bang so jai mek peman ponlo
e parliament pen thengpi erong mate ek per ma ke nam pu athepi en ponsi bangso ke pangthira sai anparta thengpia klimso e ponlo KarbiAnglong BJYM amai phuan parta Utharlangso Youth Club abidi sar jiten be kapin khat pona tengpen labangso sai kedeng pona hut Utharlangso Youth Club amai phu love son terang lapen chunbang sonse tiso atum sitami chetong tunrinti Lapuson ke mesena sai kedeng ahut kaddu kave rongpharo atheng pi aklim e ponsi marat mareng api kapachuchi de jia phanpura pai sitami ingkai ponlo kedamtang jakhong ni phaing ko raphor ni kising pon bangso a club ahin pen longri alo kaprek asaya mo pen kedanglok longri kachipaklar chain pen kedo kithak anparta kemisena son an kepache thang ponji la pen rada phan kachithan kachimum ponji phansi amahang pathek ponlo News report KarbiAnglongLIVE Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai ke neli king phugacho rot la pen ke kikang neli king da kikang samela mar jibon kijun penamar kang ta medet king phugiso ta medet anta chumet pik pen ke akidok akithu ta kai ke chun esa non ke chun amane like la mar jibon kijun pen akime ang thek chi thek long la pen la sadwai ke me pi mane kisu atundu sita la sadwai chunam dun monang ne chun la sadwai kijun pen kisu medat lo ketika dugo betum ta chi humun tha themani la aprang la so kisu athu kisu punon ni thang kisu punon la gastric ahare mo kisu anta sa dwai ki yun ben ma se medat lo kaprek dwai yun ke yun lo sita me hala hai ke ang theki thek long da Visit Langni TVS Dipu, Birla Dipu Manja Road near HP Petrol Pump. For more exciting deals, contact 9954 577 274 9678 687200 7099 608726 9365 48232. Easy finance option through TVS Credit, HDFC Bank, Axis Bank, Exchange Insurance and Renewal services are available. West KarbiAnglong Kheroni Thana ke parlo kachethang klong picnic spot koka sarpo pwa dimalong kidam tangarni Halloween akang hon pu online reels kachipate pen ke hai pona tuma phan nong e kerona mai padopon non ovekimi atuma phan ke panong pon alon production hin pen online reels kachipate long bang pharo phora thongkep arisoi jangatum chipate pon rintilo labang song bong kelang menai likes ke ong nai kelang ke ong nai atuma phansi ingwai ponsi ke cheng lapen adun thu lapen ke thom plia nong e lan parta ning mening do nong e ta pipon labang song bong pen ke cheng si nong e lake thelang son teron lapen Sarbing ingti Dipu Lamding Road Gita rong pipi Dipu Seranglong pen Fremson milik langhin pen lapuson si kaduk kave bang phoan anong e aphan ingwai pon lapen ingsamjin pen mai pejot pon mai long additional SP Kopili VDC chairman atum tami chetong tu Pati dun lalang nang itum hanse military hin ban thak polong lo nang itum chiki tengsi anong i bagi polong so puthak Kopili da la alon production wa pitch long nili tum sike chengsi anong e chipalong lon long chengsi bang ge alon production handa chorol he gi dipon apon la pen nili tum phan na support atum phan ta nili ninga klong pen choro pig lo support join si nili tum bang chipakai pon lo chengsi anong e bang nili tum la kupi kecipati dun nili tum kelong nili tum ngai reels bang chipate don la Halloween akang on he
lon production long reels commission do thek long long social media long masih nili tambang mat thalo cepat itu nang langko di haji bang ini mat hati he kita cepat itu lo nang support lo ani siang bong pen views bang 1 lakh langsung lirok lah masih cepat itu lo non bang iconic dia lo nili tumsi Fort anong ibang si kilong kan limen bang ke Premson nili ke langhim pen rong bang ke rong mentero Ardop nilimen ke jutarong pipi nili pen serangong pen sipuni churokar paglola alon production person nan temega nan awar sai ke meki pipot ning arong holo youtube hante me awar sai ke pipo las ni ta tekedet tami non ang de indeng thoman chpo nun lo las ni arong holo las na lasi exam jin pen program bang ke chun lo kecheng si anong editum 10,000 an people lo la pen second anong e la bang ke 5,000 people lo la pen third anong e bang ke nitum 2,500 people lo la pen nitum da consolation prize people ni kecheng ako ke padote ponsta me nilitum la video bang lang miong ong mat nitum 5 an bang ke pidet lo la pen consolation prize fan nilitum ningang sampen 1,500 an ke budget dun lo Keroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Kinamdang jakhongpo ni phaing ko ranyar kebani anerlo apor malom Karbi Students Association Assam Jatiyabadi Yuwa Chhatra Parisa Thai Ahom Student Union Veer Lachit Hena Lapen Anti-Corruption Youth Power of Assam Song Photum Chelangsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Phan Panongsi Bokajan SDO Civil Arideng Epak Pinpuralo ke Pajerpon Pinpuralo along ki jongpon ke non malom Assam Hawaralong Prekjam Adimalong ki Thalia Sai ki deng ponalong Jesimet Golaghat District Uriam Ghatalong ki Tharle Ponahut Suri Bangladeshi Akurja Tum KarbiAnglong Bokajan Sub Division Angtang malom Kacipat chong ponji aphan dim klong chelang bomlo lasila hai latum aphan kilang charidun pameji aphan katuningri padopon Assam Sarkar pen ke Tharle sai ke dengpon ke chorolo lapen misenlo sitame hala ke Tharle ahut amuni datum aphan Assam KarbiAnglong malom pesanglong lera ha Bangladesh an ke thondun sobji aphan ta katuningri padopon lapen Bokajan SDO Civil Rakom sai khia tum tamit lahai kachirok tokpen kilang dun pa media phanta kachuningri padopon thu Bokajan kananan tirang KarbiAnglongLIVE Tang te pinya da babirta ke lapuan si kang ton paniglo